Dia 17 di mei 2022, Parlamento a risibí kambio di lei, di den lei di AZV. Mi tin ku bisa ku komo Parlamento nos tabatin 2 siman di tempu pa nos por vosiferá nos deseo òf opheshon kontra esakinan. I dia 31 di mei 2022 a hasi uso di derecho akinan i a manda un karta ofisial pa gobièrnu di mi opinion i deseo di kambio al respekto. Mi tin ku bisa ku loke mi a enfatisá riba dje ta ku esnan mas vulnerabel di nos komunidat mester mantené akseso di kuido pa ku nan salú i, mas ku klaro, un kobertura amplio di akseso na kuido aki. Dus ku mester keda pa nan pagabel. Den kaso ku hopi bia AZV ta kubri hopi tratamentu i remedi i nos tin ku perkurá pa esaki keda un realidat. Den mi karta, un biaha mas, mi ta urgi gobièrnu, dus den mi karta di dia 31 di mei, mi a urgi gobièrnu di Aruba pa krea un sistema mas resiliente pa atendé ku nos aseguradonan promé ku ehekushon di kualke kambio. Mi tin ku bisa, na mes momento, m'a enfatisá e echo ku gobièrnu mester sigurá ku e personanan mas vulnerabel, manera m'a bisa anteriormente, di nos komunidat, i entre otro, esnan ku tin problema ku mobilidat, ku no por move di nan mes i ta dependiente, no keda limitá na akseso di kuido pa ku nan salú i pa ku nan sigui mantené kobertura amplio di kuido. P'esei mes, m'a haña nesesario pa den mi karta mi indiká ku na momento ku gobièrnu disidí pa introdusí kambio òf bin ku ahustashon, ami ta di opinion ku esaki mester ta den kombinashon ku presentashon di un sociaal vangnet. Ku otro palabra, mi a indiká na gobièrnu ku e introdukshon di diferente kontribushon propio dor di aseguradonan por keda introdusí únikamente si esaki ta bai simultáneamente akompañá ku introdukshon di un sociaal vangnet. Kiko esaki ta? Ku esnan ku pa un motibu òf otro no por kubri e gastonan ku awo ku introdukshon di un posibel kambio di lei ta bin kuné, ta keda yuda por medio di vangnet aki. Vanzelf ta bin ku kriterio i kondishonnan i tin ku perkurá ku esnan ku no por kumpli dus ku pago por haya eksonerashon di esaki. Esaki ta pa nos garantisá ku nos hendenan pa motibu di nan finansas no ta sigui bebe nan medikashon òf no ta bai nan tratamentu manera mester ta, paso nos tur sa ku si nan stòp di bebe nan remedi òf bai nan tratamentu, esaki a largo plaso lo kosta nos hopi mas plaka. Dus nos tin ku prevení ku hendenan ta bai stòp di kumpra esaki paso awor nan lo tin ku paga p'e.